Yo creo que era más. Hombre, mira. Contigo me saqué la lotería. Sí, la neta, sí. No es porque el mío, pero sí. Qué frío ni qué nada, ahorita una fogatona. Oye, Y luego te trajiste un árbol o qué es eso. es un árbol para la Ya fogata. nomás. Wow. Ahí viene el baño y nos la cobra como. Nos va a salir como a $500 el árbol, ¿de? 1000 de volada. Qué frío ni qué nada. No. Un pescado salía a pasar. Mmm. Pero no quieren. Esto es una limpia. 2025.